Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ, студийы Пелиты Сабина, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ программӕйы. 200 000 адӕймаджы апрелы хъуамӕ ацӕуой вакцинаци, уый тыххӕй цӕрджытӕн фадат ис паддзахадон лӕггӕдты порталы сӕхи ныффыссынӕн. Адӕмӕн сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Афтид голлаг хъил нӕ лӕууы Хъӕдгӕроны скъолайы ахуырдзаутӕн алкӕддӕр хъарм ӕмӕ адджын хӕринаг цӕттӕ снӕй кӕнынц лӕвар. Не сфӕлдыстадон къорд уымӕн ӕвдисӕн. Фӕлӕ канд хойрагӕй нӕ цӕры адӕймаг ӕмӕ уымӕн дӕр хорз фадат. Дзӕуджыхъӕуы Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейы байгом Сабанты Хаджумары нывты равдыст. Аив ӕмӕ цымыдисаг куыстыты тыххӕй радзурдзыстӕм. Райдайдзыстӕм коронавирусӕй рынчынты тыххӕй ӕрвылбоны бӕрӕггӕнӕнтӕй. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 77 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 13 000 ӕмӕ 743. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1138 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 550, ковидимӕ 251, реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 40 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 11-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 537 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 103 ӕмӕ реанимацийы хайады ис 72 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 36-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 26 сывӕллоны, фараст та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг 15 сабимӕ ӕмӕ 6 хистӕрмӕ. 31 январӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕн фадат ис паддзахадон лӕггӕдты порталы сӕхи вакцинацимӕ ныффыссынӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады мадзалӕн сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Нӕ республикӕйы дӕр коронавирусы ныхмӕ кӕнынц вакцинаци. Апрелы онгӕй хъуамӕ ацӕуой 200 000 адӕймаджы. Дзуапдӕттӕг министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ныридӕгӕн республикӕ райста 1242 комплекты Гам-ковид-вак. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц ноджы 1200 дозӕмӕ. Вакцинаци скӕнӕн ис Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ поликлиникӕйы. Прививкӕ райсыны фадат ис районты цӕрджытӕн дӕр. Кӕй фӕнды, уыдоны фӕхӕццӕ кӕндзысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ процедурӕ у лӕвар ӕмӕ барвӕндон. Хи бафыссынӕн ис куыд колл-центрты ӕмӕ медицинон куыстуӕтты регистратурӕты, афтӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Спутник В-йы прививкӕ скӕнын ӕмбӕлы 18-ӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Фӕлӕ дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй радон иртӕстыты фӕстӕ вакцинаци скӕнӕн ис 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн дӕр. Ӕрмӕст ӕнӕмӕнг хъӕуы дохтыртӕй консультаци райсын, цӕмӕй ӕппӕт лыстӕг хъуыддӕгтӕ дӕр нымад ӕрцӕуой, уый тыххӕй. 6 000 000 сомы та Хуссар Ирыстоны хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй бафиддзысты республикӕйы медицинон кусджытӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ снысан кодтой, коронавирусимӕ цы медицинон кусджытӕ тох кӕнынц, уыдоны мыздӕн. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады нымадмӕ гӕсгӕ ӕппӕт хӕрдзтӕн дӕр хъӕуы 6 500 000 сомы. Финансты министры хӕдивӕг Тыбылты Маринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй раздӕр бюджеты фӕдыл закъон йӕ тыхы нӕ бацыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дихгонд не рцыдысты. Бавналын бахъуыд фӕстауӕрцгӕнӕн фондмӕ. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъуыддаг ахӕм хуызы аиуварс кӕнын бахъуыд бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Республикӕйы парламент йӕ куысты домӕнтӕ афоныл нӕ сӕххӕст кодта. Аст ног ӕрмадзы фӕзындзӕн Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы 2001 азы. Ныртӕккӕ бӕстыхӕйттӕ цӕттӕ кӕнынц ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн. Ахӕм фадӕттӕ сӕ къухы бафтыдысты паддзахадон гранты фӕрцы нацпроект «Ахуырады» фӕлгӕты. Колледж уӕлахиздзау сси дыууӕ номинацийы: арӕзтад ӕмӕ аивад, дизайн ӕмӕ лӕггӕдты кӕныны къабазы. Гранты фӕрӕзтӕ фыццаджыдӕр хардз кӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтыл. Фӕсивӕд ахуыр кӕндзысты техникӕимӕ кусыныл, сӕрмагонд программӕтӕм. гӕсгӕ архайыныл ӕмӕ ног домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл. Ахуыргӕнӕндоны директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ иуӕй-иу бӕстыхӕйттӕ ныридӕгӕн цалцӕг кӕнынц ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй. Зӕгъӕм, графикон дизайны ӕрмадзы ма хъӕуы ӕрмӕст кусӕнгӕрзтӕ сӕвӕрын. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны хуыйджыты ӕрмадзты рацарӕзт дӕр. Уӕвгӕ ма Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжӕй хал ахордта Елхоты бирӕвӕрсыг техникум дӕр. Уым дӕр хъуамӕ фӕзыной ног ӕрмадзтӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдзысты аст. Хъӕдгӕроны скъолайы райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕн ӕрвылбон цӕттӕ кӕнынц тӕвд сихортӕ, сабитӕ хӕрынц лӕвар. 2012 азы бантыст скъолайӕн йӕ бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, хӕрӕндоны дӕр уыцы куыстытӕ бакодтой. Йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Афтӕ хӕрзад хӕринаг дзы кӕнынц ӕмӕ, дам, сывӕллӕттӕн раст хӕрӕндонмӕ фӕндагыл сӕ комыдӕттӕ руайынц. Хъуырдзауты Алинӕ абон Хъӕдгӕронмӕ ныууад ӕмӕ ныртӕккӕ цы загътон, уый йӕхӕдӕг дӕр федта. Скъолайы хӕрӕндон скусы райсомы авд сахатыл. Хӕринаггӕнджытӕ райдайынц хойрӕгтӕ цӕттӕ кӕнын. Хъуамӕ хӕрзад рауайой, уыимӕ ма дзуапп дӕттой домӕнтӕн дӕр. Ома нӕдӕр цӕхджын, нӕдӕр судзаг хъуамӕ уой. Уыимӕ ма алы хойраджы бӕрцмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсынц. Цалынмӕ нӕма сфыхти, тефтели, уӕдмӕ ма 120 грамм. Ма алы тефтели дӕр афтӕ фӕбарут? О, цӕмӕй раст уой, уый тыххӕй. Хъуамӕ фылдӕр дӕр ма уа, йеддӕр ма уа, къаддӕр дӕр. Сывӕллӕттӕн хӕринаг цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Снысан ӕй кӕнынц 10 бонӕн. Тефтелитӕ макъаронтимӕ, картофы ссӕст, хъӕрмхуыпп, алыхуызон салаттӕ, дыргътӕ, цай. Иу ныхасӕй, сӕ фынгты бӕркадӕн ныккӕнӕн нӕй. Сихормӕ хӕстӕгдӕр хӕринаг вӕййы цӕттӕ. Фарс, например, рауадзӕм нӕхӕдӕг, дзидза нӕм ӕрбаласынц, мы фарс рауадзӕм, мӕнӕм катлеттӕ куы вӕййы, уӕд сӕ скӕнӕм нӕхӕдӕг. Раздӕр ницы цӕттӕ кӕнӕм, абон алцыдӕр, цӕмӕй иууылдӕр свежий уа хӕринаг сывӕллӕттӕн, уый тыххӕй. Кӕддӕриддӕр хӕринаг вӕййы тӕвд пец сӕр, фӕлӕ уымӕн ӕй райстам ӕмӕ ратдзыстӕм афтӕмӕй тӕвдӕй. Дыууӕ пъовыры нӕм кусы ӕмӕ ма нӕм иу чызг ӕххуыс кӕны. Скъолайы сихор кӕнынц райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Хӕрӕндонмӕ ӕрбацӕуынц къордгай. Фыццаг уал кӕстӕртӕ, стӕй уӕд ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕстӕ. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй фезгъорынц хӕрӕндонмӕ. Зонынц ӕй, хӕрзад хойрагӕй кӕй саходдзысты, уый. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы скъолайы гречкӕ. Вӕййы дзы пюре, кӕсаг, гречкӕ, пельмени. Абон нын скодтой гречкӕ ӕмӕ тефтели. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Макъаронтӕ, борщ, салат. Мӕнӕн ам цӕуынц иууылдӕр хӕринӕгтӕ. Ивгъуыд аз Хъӕдгӕроны скъола бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Хӕрӕндоны уавӕртӕ дӕр зынгӕ фӕхуыздӕр сты. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, пецтӕ, уазалгӕнӕнтӕ, куыд дзидзайӕн, афтӕ ӕхсырӕй конд продукцийӕн дӕр. Скъолайы ахуыр кӕны 345 ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕй начальный кълӕсты чи и, уыдон иууылдӕр хӕрынц столовыйы, хца нӕ фидӕм, афтӕмӕй сӕ хӕринаг дӕр бӕлвырд фӕхуыздӕр ис, исынц ӕй тӕвдӕй. Хӕринаггӕнджытӕн ӕппӕты ӕхсызгондӕр вӕййы, сывӕллӕттӕ сӕ тӕбӕгътӕ куы рафтид кӕнынц, уый. Сӕ хорз куысты нысан у. Хӕрзад ӕмӕ тӕвд сихоры фӕстӕ та сабитӕ ахуырмӕ дӕр ноджы зӕрдӕргъӕвддӕрӕй тырнынц. Хуасдзауты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды энергетиктӕ ивгъуыд азмӕ сцалцӕг кодтой электрон тыхдӕттӕг телты 4800 километры. Фӕткмӕ гӕсгӕ базылдысты трансформаторон дӕлстанцӕтӕм. Уыдон электрон тыхӕй ифтонг кӕнынц районы хъӕуты социалон объектты. Цӕгат Кавказ энергойы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм цалцӕг линиты уавӕрыл зымӕгон рӕстӕг хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. 2002 азы Россети Цӕгат Кавказ республикӕйы цалцӕджы программӕ сӕххӕст кодта 121%-ӕн. Техникон лӕггӕдтӕн ӕмӕ электрон тыхы телты хӕрзхъӕд куыст саразыныл ивгъуыд азы бахардз кодтой 3 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы бӕрц. Телты алыварс афойнадыл бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй ссыгъдӕг кӕнын у ӕппӕты ахсджиагдӕр, уый руаджы электрон тыхдӕттӕг системӕ куыста ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдӕфы цӕуӕг телты куыст афтӕмӕй вӕййы ӕдасдӕр, уыимӕ ма хъӕдты ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты къаддӕр тӕссаг уыд зынгсирвӕзтытӕй. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц афӕдзы дӕргъы, фӕлӕ сын сӕ фылдӕр хай бакӕнынц уалдзӕджы ӕмӕ сӕрды. Фистӕгцӕуӕг, зӕгъгӕ, профилактикон мадзал цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмы фӕндаггон фыдбылызтӕй бахъахъхъӕнын. Инспектортӕ сӕ цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ республикӕйы районты фылдӕр змӕлд кӕм ис, уыцы бынӕттӕм. Профилактикон мадзӕлтты фӕрцы инспектортӕ уӕлдай ӕргом здахынц сывӕллӕттӕм. Хӕдтулгӕты шофыртӕ дӕр къаддӕр аххосджын нӕ вӕййынц. Фылдӕр хатт фистӕгцӕуджытӕн нӕ дӕттынц фӕндаг. Сӕрмагондӕй барадхъахъхъӕнджытӕ уромынц фӕндаджы фӕтк чи халы, уыдоны. Кӕнынц семӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст, фӕлӕ ӕгӕр-ӕгӕр чи кӕны, уыдоны бахъӕуы административон иварӕй ӕфхӕрын. Уый та у 1000-ӕй 2000 соммӕ ввахс. Уӕрӕсейы хъӕддаг ӕрдзы фонд аразы зубрты радон хыгъд сырдты нымӕцы уавӕрмӕ ӕркӕсдзысты Тебердинаг ӕмӕ цӕгатирыстойнаг фӕдзӕхст бынӕтты специалисттӕ. Мониторинджы сӕйраг хӕс у Сырх чиныгмӕ хаст хъӕддаг галты нымӕц сбӕлвырд кӕнын ӕгас Цӕгат Кавказы. Нӕ республикӕйы уӕлдай ма ныртӕккӕ уыцы куыст кӕнынц Хъӕрӕсе-Черкесийы. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Кавказы цӕры 160 зубры, уыдонӕй 36 Архизы, 122 та сты Цӕгат Ирыстоны. Ивгъуыд азы цӕрӕгойты нымӕц фӕфылдӕр. Бафтыд сыл 10 роды. Ахуыргӕндты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый хорз у. Фидӕны сӕ мыггаг фылдӕр кӕй кӕндзӕн, уымӕй специалисттӕ ныфсджын сты. Бафтаудзыстӕм ма уый ӕмӕ кӕддӕр зубртӕ хъӕддаг ӕрдзы уӕвгӕ дӕр нал уыдысты, уымӕн ӕмӕ цагъды фесты. Сырды мыггаг сӕндидзыныл Уӕрӕсейы архайынц ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азтӕй. Маршрут дружбы, зӕгъгӕ, фестиваль ацыд Мӕздӕджы районы культурӕйы хӕдзӕртты. Сывӕллӕтты хореографион ансамбльтӕ равдыстой сӕ хуыздӕр кӕфтытӕ. Ӕрыгон артисттӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардтой ӕрмӕст аивады руаджы нӕ, фӕлӕ ма алыхуызон цымыдисаг национ уӕлӕдарӕсы фӕрцы. Кафты ӕвзагыл равдыстой Кавказы адӕмыхӕттыты культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Мӕздӕджы хӕлардзинады хӕдзары куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты адӕмыхӕттыты хсӕн иудзинад ӕмӕ хӕлардзинадӕн. Кӕронбӕттӕны ӕппӕт къордты уӕнгты дӕр нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты министрад схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Адӕмон нывгӕнӕг ӕмӕ зындгонд зарӕггӕнӕг Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейы байгом Сабанты Хаджумары нывты равдыст. Йӕ нывты фыста примитивизмы ӕууӕлтӕй пайда кӕнгӕйӕ, ӕвдыста сӕ дунемӕ ӕнӕхин цӕстӕнгас. Йӕ алы куысты дӕр ис бынат таурӕгътӕн, аргъӕуттӕн, фольклорон мотивтӕ ӕмӕ царды ӕцӕг хабӕрттӕн. Сӕрмагондӕй Хаджумары куыстытӕ фыццаг хатт равдыстой 1970 дыккӕгӕм азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ хӕдахуыр дӕсныйы куыстытӕ ӕмӕ хъӕдыл конд нывӕфтыдтӕ саив кодтой бирӕ равдыстыты. Йе мбисонды аивадон ӕрмдзӕф уынгӕйӕ адӕймаджы зынтӕй бауырны, нывгӕнӕгмӕ профессионалон ахуыргонддзинад кӕй нӕй, уый. Не мзӕххоны сфӕлдыстадимӕ зонгӕ сты канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ Европӕйы дӕр. Хаджумар уыди диссаджы зӕрдӕргъӕвд адӕймаг. Уый уыди бынтонӕй дӕр ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр профессионал, кӕй хонынц, ахӕм. Йӕ куыстытыл бӕрӕг у, куыд зӕрдиагӕй сыл фӕкуыста, куыд диссаджы къухарӕхст равдыста. Хаджумары куыстытӕ куы феной, уӕлдайдӕр фыццаг хатт сӕ чи уыны, уый сыл тынг бадис кӕндзӕн ӕмӕ дзы йӕхицӕн дӕр исты хорздзинад райсдзӕн, цӕмӕй йӕхи куыстытӕ дӕр фӕрӕвдздӕр уой ӕмӕ банкъара националон аивад куыд уарзын хъӕуы, ӕмӕ хӕус хъуыддаджы Хаджумар у, куыд мӕнӕ дӕнцӕг кӕй фӕхонынц, ахӕм. Беслӕны ацы бонты цӕуынц ерыстӕ боксӕй. Хуыздӕртӕ ӕвзарынц дыууӕ кары спортсменты къордты хсӕн. Хистӕртыл цӕуы 15 16 азы, кӕстӕртыл та 13 ӕмӕ 14 азты. Ацы хатт рамбулыныл архайынц 200 спортсменӕй фылдӕр. Сабаты, дыууын ӕртыккӕгӕм январы уыдзӕн ерысты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕмбырд кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ. Чи йӕм бахауа, уыцы спортсментӕ архайдзысты Цӕгат Кавказы чемпионаты боксӕй. Ерыстӕ цӕуынц ӕхгӕд хуызы, ӕнӕниздзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.